siapa ya? Untuk saya. Oh, untuk dewasa ya? Ya. Baik, tunggu sebentar ya, saya ambil obatnya. Iya. Ya kakak, terima kasih telah menunggu. Kakak, ini obatnya diminum 3 kali sehari, sesudah makan diminum 1 sendok makan. Kemudian penyimpanannya di suhu ruang, dihindarkan dari anak-anak. Kemudian kakak ada yang tanyakan kembali? Ada efek sampingnya nggak, Kak? Mungkin ini efek sampingnya saat kakak sebelum kakak mengendarai, mungkin jangan diminum karena ini dapat mengakibatkan mengantuk. Ada yang ditanyakan kembali? Ya, berapa jadinya? Harganya 35.000. Ya. Semoga kakak sembuh. Iya, terima kasih. Iya. Bu, Iya, selamat siang. nanya nih, Bu. Iya, Ada obat buat batuk nggak ya, Bu? ada. Untuk siapa ibu? Untuk anak saya, Bu. Umur berapa tahun? 8 tahun. Ada, Bu. Ada. Tunggu sebentar ya ibu, saya ambilkan obatnya. Terima kasih telah menunggu. Ibu, ini obatnya diminum 3 kali sehari, 1,5 sendok makan. Sesudah makan ya ibu, kemudian disimpannya di suhu ruang, dihindarkan dari anak-anak. Diminumnya jika batuk saja ibu. Jika batuknya sudah selesai atau sudah sembuh, maka dihentikan. Ada yang ingin ditanyakan kembali? Berapa, Bu, harganya, Bu? Harga 35.000. Boleh dah, Bu. Ini bu. Udah. Kasih ya, Bu. Iya, semoga kakak sembuh.